Pamiarsa, kawéntenan sekolah ring Kabupatén Bangli kantun mapidabdab antuk nglaksanayang pembelajaran tatap muka 100%. Karencanayang PTM inucap kakawitin ring rahina Soma wuku sané jagi rauh. Rauh mangkin sekolah ring Bangli sampun kadadosang nglaksanayang pembelajaran tatap muka 100%. Risampun embas SKB 4 Menteri pinih anyar, indik panduan penyelenggaraan pembelajaran di masa pandemi COVID-19. Kabid Pembinaan Pendidikan Dasar utawi Dikdas Disdikpora Kabupatén Bangli, I Wayan Gede Wirajaya maosang, rauh mangkin Kabupatén Bangli sampun prasida nglaksanayang PTM 100%, sangkaning mungguh ring PPKM level 2. Lianan punika indik anceng vaksinasi COVID-19 dosis jangkep, majeng pendidik miwah tenaga kependidikan kauningin sampun langkungan 80%, raris majeng krama werda sampun langkungan 50%. Kabupatén Bangli sampun prasida nglaksanayang PTM terbatas antuk kategori A kapasitas tatap muka 100%. Wirajaya ngawewehin, rauh mangkin sekolah-sekolah ring Bangli kantun maparidabdab nyangkepin prasarat PTM 100% inucap. Minakadi, nglaksanayang penginputan data ring makatah link kementerian, tur masang QR code aplikasi Peduli Lindungi. Ketua MKKS SMP Kabupatén Bangli Ida Bagus Wardana matutang, ri tepengan mangkin sekolah kantun maparidabdab antuk nglaksanayang PTM 100%. Raris risampuné prasarat kajangkepin, wau PTM 100% kakawitin. Karencanayang PTM kamargiang ngawit rahina Soma ring wuku sané jagi rauh, pamarginnyané PTM kalaksanayang ring kelas salami 6 dauh, para sisya taler kaaptiang makta bekel saking jero, santukan kantin sekolah kantun matutup. Raris, rikala galah mararian, raja kaselehin olih guru. Dewi Swasrina, Bali Post, nguningayang.